Shalom, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 31 leh 34 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 16 ka naˉ 31 leh 33, 34 hk'a gaˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hui htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ shiˍ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ cawˬ haˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Awˬ pa pa taw yehˬ k'a yaˇ bon g'a ve, ngaˬ hui chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, vuiˬ aꞈ dawˆ k'o oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ, oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ k'oˆ ve, vuiˬ aꞈ dawˆ k'o oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ htaˇ suh ve aꞈ pa taw oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa chi awˬ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ teˇ yehˬ g'a k'oˆ k'o hk'aw pui cawˆ mawˬ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa g'a hpehꞈ ve oˉ k'oˍ aꞈ luˬ k'ai laˇ k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ kaꞈ luˬ k'ai puiˉ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve chaw hk'eun maˇ heˆ k'o chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve hk'aˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw ceuˬ ve awˬ hoˉ cawˬ ve, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ k'o teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ nyi ma pa e puiˉ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ hoˉ g'a te ve, awˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve k'oˆ htaꞈ maˍ laˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve awˬ hoˉ lehˬ awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ ve awˬ hoˉ te ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ taw awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ pa taw yehˬ k'a awˬ bon g'a taˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve naˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, nawˬ ve yaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun chi teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uˉ peunˍ k'ai ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ maˇ daꞈ kaꞈ haiˬ kaꞈ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve ka tiꞈ pa taw awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 tehꞈ 43 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, bon yehˬ awˬ hoˉ te ve Yaˍiˉluˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ naˬ jaˇ ve gu aˬ maˇ g'a maˇ na-o. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ laˬ ve hkawˇ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na laˇ k'o teꞈ tuˬ tehꞈ shiˍ pa taw Yeˍsuˆ geh k'ai ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ 12 hk'awꞈ suhˍ yawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ pa taw awˬ yanˇ ciˉ k'awꞈ loˆ e ve, aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ-oˬ le k'o, yaˇ chi suhˍ Chi pa taw yaˇ miˇ ma 12 hk'awꞈ suhˍ jawˇ ve aˬ maˇ deˇ chehˇ le. Oˇ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, yonˍ ve ceh tiˉ cawˬ piˇ k'oˆ ve, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ ca teh ve ca lawˬ hkawehˇ ve, ca g'aˇ va ve awˬ pa teˇ g'aˇ pa taw, awˬ yaˇ miˇ suh ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 46 te leh 54 awˬ hk'aw lo nyi ve yanˇ htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ naˬ ve ceˇ, oˇ kaꞈ naˆ hk'aˆ lo taˆ e ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ k'oˆ ve chaw, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve, kaꞈ naˆ hk'aˆ yawˇ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve, oˇ kaˬ lo k'ai leh ca k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ naˬ ve pa taw a ciˉ gu na laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'o, Nawˬ yaˇ na la peuˬ haˉ k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ a ve k'o, Nawˬ yaˇ na la peuˬ k'oˆ piˇ a ve a. Nawˬ maˇ laˬ laiˬ ve aˉ hk'aw laˬ leh ciˉ na gu laꞈ sheh taˍ laˇ bon lawˬ laˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Nawˬ yaˇ na la peuˬ k'oˆ piˇ a leh yawˇ k'oꞈ e ve, aˉ hk'aw gaˬ leh kaꞈ, nawˬ yaˇ na la peuˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi na e ve tehꞈ g'a shiˍ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ chi hk'e ceh ceh yonˍ ve, yonˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ pa taw, yaˇ paˍ na la ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 31 te 33 shehˉ g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, yawˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ na yuˬ leh yonˍ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma pa leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ pa teˇ g'aˇ pa taw yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉtaˍliˍ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ yawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, tanˇ puiˉ luˬ puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ pa teˇ g'aˇ coˇ caˇ ve, hkeuꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, lehˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ hpaˍ chi a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ piˇ ve law k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ daꞈ ve piˇ a laˇ, haiˬ ve piˇ a laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ la law. Ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ awˬ bon g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yaꞈ sheh awˬ na ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ leh maꞈ bawˆ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpuˇ jaw mawˬ jaw taˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh G'uiˬsha na nyi leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve Daˍviˆ hk'e le ve awˬ pa ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, bon yehˬ awˬ hoˉ Yaˍiˉluˆ hk'e le yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon nyi ma nehˬ leh taˍ g'a ve, mehˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Kawˇneˍliˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Kawˇneˍliˆ lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Iˉtaˍliˍ lonˉ ma maꞈ poˍ teˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ k'o a maꞈ lonˉ k'oˆ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ ve le. Nawˬ yaˇ na-e la peuˬ k'oˆ piˇ-a ve hkawˇ a ceh kaꞈ, peuˬ yonˍ-a leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve le. Maˇ heˆ ne, shaˍ laꞈ nawˬ haˉ laꞈ-oꞈ ne, aˉ hk'aw hk'a gaˬ laꞈ-oꞈ, aˉ hk'aw hk'a gaˬ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ laˇ maˇ k'oˆ chehˇ. Yeˍsuˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ yaw-a laˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve, chi pa taw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve cheˇ ve nyi ma cuˇ leh haꞈ yuˬ ve, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ hk'e le ve nyi ma cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve, chi taw taw anˇ tuˬ te puiˉ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve, ngaˬ te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ hk'e le te haꞈ yuˬ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui geh leh cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ nyi ma pa leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nawˬ nyi ma sha chehˇ laˇ? Oˇ ve lehˬ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw nawˬ nyi ma g'a sha chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nawˬ nyi ma luˬ jaˇ laˇ? Teˇ g'aˇ kaꞈ tcuh caˇ maˇ g'a, teˇ g'aˇ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ laˇ? Oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ yaˇ awˬ pon nawˬ bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ le? Nawˬ ve yaˇ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hkui tcuhˉ hk'aˬ nyiˇ pawˆ teh-oˬ le? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ-oˬ le? Yaˇ awˬ pon kaꞈ hkui tcuhˉ maˇ teh, yaˇ awˬ pon kaꞈ bon maˇ lawˬ, yaˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh maˇ lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ te maˍ maˍ te leh nawˬ ve yaˇ nawˬ nyi leh hpehꞈ bawˬ ve nyi ma cawˬ chehˇ k'o, yaˇ maˇ cawˬ, nawˬ aꞈ cawˬ ve ngaˬ aꞈ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve nyi leh nyi ma sha chehˇ k'o, nawˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nawˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te cawˇ ve kanˉ maˇ te sheˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ te ve kanˉ cuˇ leh yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ cawˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ caweh ve yoˬ. Oˉ k'oˍ gaˬ k'o awˬ to gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ, vuiˬ dawˆ k'o oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, nyi laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ nyi teˇ yanˇ le hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a te leh, nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ g'a mi la peuˬ. Shaˉ naˉ taˆ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, shaˉ naˉ maˇ g'a taˆ-oˬ k'oˆ kaꞈ, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a jehˇ sheˍ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ tuˬ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ daꞈ daꞈ la ve hk'e, ngaˬ hui ve miˇ yaˇ yehˬ k'a htawˇ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ G'uiˬsha-oˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma kanˉ g'a te ve chaw maˇ k'oˆ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve maˇ k'oˆ, caꞈ ca g'aꞈ ca ve maˇ k'oˆ, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aw ve naˬ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve tehꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ lawˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ pa e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ hk'aˇ gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.